Obwansu bw'omogusii. Omwancho omoriri ondizi TV kwabeire kogosaba na namatuko onsi rumba etokoekora unique yani enchera gete ya bene obwansu bwonsi bogotoka amaiga ya rumba na nagekogera na namwire ng'a rumba goika bono ekoru in a unique way ekoru ng'a rumba outdoor togokora rumba isiko Omwancho omorigereria bono Ntobe togotara ase emebogani ao ao, emebogani ao ao, tobe togokora chishow chiaito korwa ase emebogani. Onye kobwata naende omobogani ogo, nabo ogokora ki? Nabo okorika iga aria esimu ase enamba nere iga oigwete osoake esimi, obuki naye obuki sokoro, sokoro ache ase omobogani ogo, tokore rumba live, rumba enkong'u, rumba embou, tobese ko tobese gosuka na omanyete ndagotebi, ase taiyo oramanye ebinto ebiya, agwo no togocha tokorere jeba mojembi wayo, agwo no togokwanera obosemi bwa sokoro, agwo no tokoreta abateri ao ao gose chiband ao ao, ekong'a rumba out door. Hey! Rumba Outdoor. Mwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV, naende nigo ntaiteng'ire chingaki echi chia bene gokwaregania ase omoroberio o bono iga abwo ase omogeni oito aikire ase estudio egere arachie gotomanyia na gotosemia make igoro y'esukuru ya Tenacious. Twanyarire koba tokoraba nere ase amatuko make aetire Korende amang'ana ye chisemi aro tari kogota naende tabwati moerio, goika toche tokwanere ase engencho okoeregesta nigo kogendererete gose kore ongoing, bono goika aiche naende aratoinyoria ng'a nki keria bono togwenerete gokora buna aborokigwa, buna abaibori, egere tonyare koba togosoa ase esukuru ya Tenacious Herbal College. Egotoka iga ase omochie oito bosongo. Igo bono ase baria mwasoire ime y'omoroberio ase entunda entang'ani, ngochinde koa abamoprincipo ribaga, anyare koba kagwekwanera ng'a naki akorokwa, ande aratoe omogano oye moke gose brief background ase baria mwasoire ase eng'encho nigo tokonyora amashabiki kera bogokia, kera rituko ekero bogokia nigo togenderete komenteka, na ase engencho y'efaida y'omorigereria nkomoande ribaga egere anyare koba gakwemanyekania. Igo ande onsi asore Twachakire omoroberio bene tobaise gosuka anene mono aborokigwa baria mwakora gose baria mokorete form four baria morigetie ase mogochia gosoa ng'a nkai togojoin ng'ai togosoera mobaise koyia amase ase eng'encho omoroberio oyo nigo ochire ase engencho yaino. Inyora ya Ndizi TV naende nabo mogotobwatia goetera ase enchera y'emitandao Ndizi TV News ensemo eria ya Facebook naboigo YouTube noo tore live na ekero otagete koboria riborio nabo okoritoma gochaka bono iga Goetera ase enamba y'esimi eyio ere ase etivi yao gose nabo nkoyekwana igere 0792 192 834. Ekero gwatomire ribori riao nindisome iga iga ande mborie omwalimu oikire ase estudio. Igo karibu sana tobe amo gochakera bono iga goika ang'e chinsa isato. Karibu sana principal. Mbuya mono omoraria, ase amarieta ango Festus Nyagaka Okari, omo principal Tenacious Herbal College. Tenacious Herbal College ne college egotoka aa omochie oito obosongo, ase amaagacho a Twins Towers, Okay. rirongo ria kabere. Rirongo ria kabere o second floor yonsi engima, noo togotoka. Okay. Yes. Eh, buya mono sana ah, Principal Festus Nyagaka nere omwalimu omonene ande nere omotwe bw'esukuru eyio, ebogoretie aborokigwa abange ngocha aratotebi ng'a mbarenga ekero bono omwanchwa omorigereria togenderete kona kokwana aiga ase TV yaito ya Ndizi TV. Bono omwanchwa omorigereria nabo tokoba nere korwa bono iga goika ang'e chinsa isato chia bono mambia Twemanye amange igoro y'esukuru ya ya Tenacious Herbal College eyogotoka ase omochie obosongo amagacho a Twin Towers buna omwalimu atotebiri. Igo bono omoibori onye kobwata abana ikaransa nabarabwo ase eng'encho namange togochia kwegera korwa ase omo principal okwanire iga iga ase studio naende noo tori nere mpaka chigochia korega chinsa isato chia bono mambia. Tobaisa kona gochandeka ng'a naki ngokora nki ng'aki egocha koba. Aye minyoka aria ase emitandao ase eng'encho enkwana yaito noere ororo ase eyemo ase eyemo ekero togosanga nomwalimu Festus Nyagaka oyio ore omoprinciple. Igo onye kobwate riborio otagete komoboria toma bono iga goetera ase enamba yesimi eyio ere ase etv yao ominyoke emitandao noo toichire aria Ndizi TV News ensemo ya Facebook naboigo YouTube Egere omwalimu anyare koba kagototebia amange ase oboima. Ototebire amarieta aye kamili, korende ninganetie ase engencho y'efaida y'omorigereria oria otana gosoa osoire ase ritang'ani, atotebi nsemo ki akorwa, nyagaka nkai akorwa ase ekaunti yaito ya Kisii gose ekaunti ya Nyamira akorwa, atotebie ase aiboire, naende ng'a enka nkai, egere tomanye kogenderera ase oboamo, egere nario okomanya ng'a Nyagaka Festus omoprinciple Tenacious Herbal Centre College nkai akorwa. Principal, naende karibu sana, magega yokomanya omwanchi omorigereria amarieta, nabo okoramotebi briefly ase okorwa. Iga inde omoiborwa o Kisii County, korwa chinsemo chia Kiamokama, Nyaribari Masabe constituency, eward ya Gesusu. Okay. Abwo noo seito. Ne chingaki echi iga igo menyete chinsemo chia South Mugirango. South Mugirango ngochia maate aria ang'e na Bogererongo. Eh bono. Ang'e na esukuru igoro ng'a Pace Academy, ang'e na Kamugambo Teachers Training College. Abwo noo menyete. Lakini chingaki chiane chinyinge bono igo nde bosongo ase eng'encho yogotaka ko make abaibori baito abange bamanye ng'a ng'ai toberete naende ninki togende ninki kiagerire twaretire Tenacious Herbal College Egere naintwe bosongo yaito gose ecounty yaito ya bosongo enyare ko benefit gose konyora amaya ayachire ne college eye ya Tenacious Herbal College. Yes. Ecollege eye iga nonye twakwanire nabo tokoinyoria omwancho omorigereria egeka keng'ani naki yanyarire koba gose yanyarire koba ase obokoreri. Omwancho ondigereretie ecollege eye yaito oyo nomwaka okabere etaete gwansa bosongo, twayechagete about a year ago, naende gesa toyiansa nabo okorora ng'a yatekiri chia emeri, tiga ntoe ng'a yairire emeri ekiagera bono iga yamanyekanire kera ase, naende bono abaibori abange bachakire gocha twanyorire abanafunsi abange ekiagera twatemire koyeraria bono toroche ng'a Egasi yaito bono nogwansa gosomia abanafunsi, ekiagera baikire oo abange, naende twayerarire chinchera chinyinge, twatarire chichiro, twayebekire chimedia ao ao, bono tore ase twaika ase togakora ng'a tiga toyebeke ase Ndizi TV permanently, ekiagera twanyora ng'a nere egoikera abanto abange orogongo oro rwa Kenya na isiko. Okay. Yes. Inki keragere omoibori aigene Tenacious Herbal College arete omwana ororo? Imaya ki aya are ase college eye iga? Na inche ndarore gose omoibori ararore ng'a aa maya nare ororo tiga ndaire omwana one aroro anyore chisemi gose akore ki? Anyore amaegerio igoro y'obotumeki kogera ecollege eye namang'ana y'amariogo y'ekegusii gose y'ekienyeji toratebe. Mbuya ki boraroro ase ecollege ya Tenacious? Omwanchi ondigereretie amaya are ase ecollege eye iga are amange, amarwaire amange achire twanyora ng'a abanto bachakire gotumia obogwenia bwa emete, naende tokanyora ng'a nonye ekero abanto baito abange bagosoka bakogenda isiko egento ekene bakonyora na emete herbs. Ekero twachia korigia tokanyora ng'a gotaka gokonya abanto baito egere naintwe banyore amariogo aye egere babwene, sababu rende ntori gokana ng'a mbare kobwenigwa chinyagitari chiaito, lakini abatumiire emete neche Nyasaye atongete ebabwenire iga akorwari bwango. Ekagera tokara toyechake ekero tonyore abarwaire abanyagitari abange bagotumia emete nature, egere bagwenie abanto baito ekiagera amarwaire amange ayande naro atari kobweneka bwango ase chinyagitari chiaito. Tari koira ribaga eri gokwana egento egesinini ng'a amarwaire amange buna aria buna bono ebibiriri biria ebikoro abanto mbamanyete amarwaire aya amaiso omonto akorigereria omwana iga omwana obimbete egeka eyemo, binto ekabira ebio ocha gokonyeka bwango ase chinyagitari chiaito eyabete egasi. Tokanyora ng'a toise gochaka enyagitari eye ya Harbor College, I mean esukuru eye ntorete Abalimu abange tobasomi buna bakorwaria amine abanyagitari abange tari begenka gose b'emete tobatebie buna bakorwaria abanto igoro amine abarwaire ande amange iga ase ogotumia emete batarachi goikera chinyagitari chiaito ekagera togaransa ecollege eye na gesa toyianse okora ng'a abanto abange batemire go gotwara okogania ekiagera amarwaire aya amange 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 are abanto batari konyara kogweneka buna batari konyara goikerana chinyagitari bwango naye ekenyagitari akoira egeka. Bono bakanyora ng'a toise konyora gosomia abanto baito egere basoke, batware obomanyi obonge igoro y'emete, ntoise ntoi ntokonye abanto baito naende ntonyore abalimu abange naende ntonyore abanyagitari abange Okay. b'emete. Mbari na okogenda chinyagitari chiaito chia I mean chikoreji chiaito chia KMTC, bono nabo okorora ng'a ab ngokonya tore abanto kebwango, naende twachakire konyora abana abange, abwo bono totaete gosoka babanyeke abanyagitari baito b'emete, neche Nyasaye atongete. Yes. Amaya amang'ana amaya bori eh, principal. Ah, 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 esukuru eye nebwate amaya amange buna kwanyarire gogotoerera, korende eh, emete y'ekienyeji gose emete y'ekegusii abanto abange bakoye relate gose ecollege buna eye iga egosomera amang'ana ama emete ya nature. Abanto abange bakoye relate buna amang'ana y'obonyanabi, amang'ana ye amang'ana amange, teri koba regarded buna ne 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 college korwa obokoreri buna college ende yonsi y'obonyagitari. Ng'aki mwanyarire koba mokobeka emeroberi na korusia enotion eywo ororo, mogenderete konyora abana abange ase esukuru ya Tenacious? Omoraria, Eki naki twaroche tukamigwa nse ecollege eye. Amatuko aetire onye mokorigereria abanto baria more abanto baria mondigereretie etibi, na twensi amo mpaka omoraria, buna mono gotara amagoeta chitown chiaito, okonyora more abanto barutete emete nse, barutete amerigete nse iga, bakona kobatebia ng'a oyo okorwara iga oyo okorwara iga. Kwanyora kwanyorire onde okorangeria ogenda okorutera ebinto gete iga, ogotebi bono eke ekere iga ekere iga. Ekero twarigereretie ebinto ebi bionsi, Ntwabegete abanto baito amo, togakwana, twarakwana amang'ana aya amange over the media, twabaeresire ng'a emete bono tari okorangeria koria kwange ng'a ee omonto okorwara igoro y'emete oyio na omonyanabi, oyio na omo omokengi, Omoragori. oyio na omoragori, oyio na ebinto ebi. Bono yaikire ase, naki ekero twaretete ecollege eye, tobeke abanto ekerasi ime, tobasomie ng'a emete eye iga ekorwara iga, omote oyo ogokorwara iga, oyo ogo eriogo riraria ase omote oyo orire iga. Emete nere emenge abanto bare korangeria bare abande bare gokwana ng'a emete gete omote gete oyorere omochie bw'omonto isiko, abwo ngokwa ore, abwo natari. Ebinto emete eye nero twatebirie abande banafunsi baito abwo bono tokoroka abana abanyagete buna togosoma igoro ya emete eye ya nature, bamanye ng'a omote oyo egento giokokorusia aa neke, na omori, na erito, na egesabo, ne ninki, egento ogesie ogekore iga na iga kebe eriogo. Eriogo. Igo twatemire gotebia abanto baito ng'aki, bono iga emete eye Nyasaye atongete, ekero omonto okoyerwaria gose okoyetumia, gose okoyesomera mono, ekiagera nonya ne chiuniversity chiaito nigo ntobwate abanto gosomera bare igoro ya botany, emete Yeah. ao botanical you know, emete bayeso ng'a medicinal parts chi'emete nereri eye, still ng'a nonya na abanyagitari goeta abwo bagosoma chiuniversity chinyinge still, nkorigereria bare igoro y'emete ekero amariogo amange nabo akorwa emete. Neria ng'a bono ase twaikire nokong'usa okong'usa emete buna ere. Okay. Totebie abanafunsi baito ng'a emete eye egento okorusia neke, kwagekora iga kwayekora iga kwa omonto ehabu. Okay. Igo nokoinform abanto bamanye ng'a emete korwa rigoro y'emete tari obonto tari oborogi tari Okay. obonyamesira tari kende na amariogo aria Yeso atongete I mean emete Yeso kagotonga emete emete ekero otonga ekero yatongete na igoro y'obotongi ekero obotongi bokobekwa igo bogocha Nyasae atongete obotongi namanyete ng'a emete eye iga Neche akoyebeka iga abanto gokonya. baye bache gotumia. Igo naki igo abanto ba understand ng'a emete tari obokengi, na amariogo, na ebinto binde. Mbuya mono sana principal. Ah, kero kende buna institution ende yonsi ah, ngokora tore theory twakora na practicals. Bono ndoche ah, ebiginga bierire gusii iga ntokabwati maremo manene kera omonto oremire emete eria bono yasarigwe eri eri mware gotumeka gose egotumeka mpaka bono. Nkai mokonyora ase abana aba bagokorera practicals baenda kwabatebia oyo omotigete igo ogokonya ABCD, ng'aki mogokora ase ensemo eyio? Omorari chinchera ne chinyinge twa twa togenderete gotumia ko ko make sure ng'a abanafunzi baito babeire exposed nase gochia ase emete ao ao. Enchera eyemo bado chinsemo chinyinge chia Kenya yaito ntobwate amanene amanani ao ao gose ebitutu emete eria amanani gose ebitutu ao ao Bado emete eria emekoro, emete indigenous trees togoroka terasira. Chinsemo chinyinge buna bono chinsemo chia Rift Valley, chia Maasai goeta aa, bado emete emete Nero. emete nero emenge. Nabo togotake our time twaira abanafunzi baito barigereria emete totagete specific naende ntobwate bono abanafunzi abange twachakire konyora korwa chinsemo echio, ekero totagete omote gete tobwate ng'a bachicha noro. Ntobwate Tobwate emogondo gose nanyoroke ng'a eplantation gose etree plantation ye college, togenderete kobeka all types of indigenous trees chionsi pi, so that toto it will be our experimental Okay. plot, ase tokoira abanafunzi baito barigerie omote toetete omote oyo oyo okorokwa iga, oyo ore iga, eke ekegotumeka korwa ase omote oyo na eke, ekiagera kera omote nobwate epart ogosoa okong'usa iga oywo Okorusia iga yoka egere kwayotumia buna eriogo gose buna ehabu. Intwe ase eng'encho y'eyio ntwachagete computer school e college yaito, na ebirengererio biaito biarenge ng'a abanafunsi baito aba bagocha ekero twabasomire bakorire, tobabeke computer class basome so that babe able ko gokora research in the computer ekere emete emenge we have emete emenge ekere chinse chia isiko, Yeah. chinse bono bono India, China na America ase herbal colleges chire chinyinge, igo chibwate all types of natural trees. Gotaka komekia abanafunsi baito babe exposed to this, ekero togansa computer school as a branch ase college yaito naende tokanyansa buna ecourse, a compulsory course, a compulsory unit Okay. ase amang'ana a herbal medicine, egere abanafunsi baito babe exposed ba- ba- batware computer knowledge, babe able gokora research ekero atagete omote gete twamosabire omote oyo okorokwa iga, oyo click iga, obe able koyorora at any part of this world, oyorigereria buna ore. Okay. Eyio nero is another way togenderete komikia abana bonsi baito bamanye ekero babe bamanye babe able ko understand emete eye ekero eyende nere etari aa, no emete eyende nere etari aa etari goeta atoke within our country, ere outside lakini we are able to koyerigereria ase etibi Okay. gose ase escreen. So that's what we are doing ekere abana bonsi baito babe exposed to all types of natural trees Okay. echi baratumia agotumia buna part of the raw materials yo extract the herbs totagete abanto baito babwene. Ah, mbuya mono sana principal. Mbali nokobaira bachi korora emete eye, bat baroke ng'a oyo motigete okore gokora iga igo okorete product gete. Ekero motagete eproduct bono ya eriogo buna aria tokorarora ase nyagetari ya Tenacious Herbal Centre, are ready bono abere produced. Koya produce goika bakore ogotemwa okwo ba produce, mobwate ase bagokorera gose ne elab. Na ebinto bionsi mbire ororo equipments bagokorera experiment experimental. Ase twaikire bono torigerereti nagotebia college eye yaito yaerire is now one year down the line ne process yogo yokochaka go produce Okay. herbs is another process igere goetwa inoboro bwa other bodies like the portions and Production Board ya Kenya, Kenya Abortions Board, ne chi and other regulations chia government, lakini ase bono iga amariogo amange togotumia tokoreta, tokoreta ayande korwa India, na ayande from our companies chire within Kenya, Ebirengererio biaito as a college neri ng'a tochie gotwara our totware our industry gose our yeah plant tochake go produce these herbs but as at now Okay. we are getting many of these herbs from our herbal chemist bigger ones chire in Nairobi and other places but Simple ones, nabo togo prepare these simple ones, Okay. chire chinke chinke togo prepare ake iga, chitari koenda buna bwa the entire industrial process, chiria nabo togo produce within us. Oh, igo nkonyara more mobwate some few equipments Inke igo chiokorosia togo local. produce aya amake amake. But in the next few years natebe, we are trying to have ekero twakora abana bonsi baito ba qualified, twabatoma in our own industry babe able go produce These drugs ekero our teachers are well informed, they know the processes chionsi buna yo produce various herbs, Okay. equipments chire more costly but we are planning to have them. Okay. Yes. Mbuya mono sana omwanchi omorigereria tore na Principal Festus Bagaka. Korwa ase esukuru ya Tenacious Herbal College, oyogenderete gotoerera amange igoro y'obokoreri bwe chisemi bore ase esukuru eyio, igo tobaisa kona gochandeka, tobaisa kona koyia amaso onye kobwata iborio igoro ya ye chisemi echio gotumeka amariogo y'ekienyeji gose y'ekegusii emete y'ekegusii, toma ribori riao goetera ase sms number eyio ere ase TV yao. Principal nachaka ndoche ng'a ribori ndire natiga magega mono, Korende nabo tokoriboria ekero togendererete ase omoroberio, buna station ende yonsi gose buna institution ende yonsi, mbabwate ekerenga amo namaroro, amaroro abo eki bachakeretie einstitution eyio. Bono nabo ogosanga naintwe ekerenga gose your mission buna esukuru. Nonya intwe ntobwate emission yaito buna Ndizi TV, ntobwate mpaka amaroro aito, ayio onye gotaete ngotebi nabo nkogotebi lakini neri ntagete orantebi, emission gose ekerenga ekero omwanchi omorigereria amanye ng'a ekerenga ki'ogochakia esukuru eye na korwa amaigerio aya iga gochia ase aborokigwa nkereki eke. Ekere aa omoraria nobomaene kere institution kegwansa ningotwara ere ekerenga gose emission. Emission. Na intwe ebi ekere ekerenga giaito ndatebe gose buna twakebegete nogoikerania nogoikerania gose nogoproduce gose nokomake Okay. ecollege yaito koba a leading college, yaani koba ecollege ekorwa amararo igoro y'oborwaria bw'egenka ense engima. Nabo tokebeka igo. To be a leading ndakebeka ase omonwa bw'ekenyamaroro bw'ekenyamaroro Eh, kebeka. to be a leading college that will be focusing on research of herbal medicine issue drugs ense engima na go produce experts who will assist this herbal college I mean training industry this herbal in the medicine industry Kenya and outside eh ekio nakio nateba. Yaani koba ng'a einstitution ere namba eyemo Yes. ase okorigia gose ogokora oboringori bwa obotumeki bw'amariogo y'emete, Igo. mogokonyana ne chinsemo chinde. Chinse na ko na go produce Ehe, na na go koyarosia. produce herbal doctors who will be leading who will be examples Kenya na isiko Okay. ya Kenya. Amo namaroro aino buna institution, Yes. ekero mwakorire igo, amaroro aino. Tomanya ko eh, ama tomanya egere tomanya koba able ko eh, go assist abanto baito using herbal drugs eh, gose herbal herbs bakonyeke. Bono igo omwanchi omorigereria omanyire ng'a inki institution ya Tenacious Herbal College ebwate ande ekerenga kiabo nkereki amo namaroro. Eyio ere buya. Bono ekero togosuka motwe principal, ekero kende goika bono iga omobaro bw'aborokigwa bare ase esukuru eria mbarenga goika bono, egere nario omwanchi omorigereria akomanya ng'a nabana bakare batato, gose nabana abange igo ne ne college engiya. Bono goika iga omwancho buna togokwana abana bonsi twatwarire abange. Nonya buna ngokwana iga abande baito ntwaba abange ba ntwabaete bakagenda eafterm, ase ensemo ya herbal medicine etobwate abanto bonsi baikire 22 bono iga abande abare bare togosomia face to face, we have over 10 students abwo togosomia online. Eyio nese ensemo ya herbal medicine, naende nabatebi ntobwate amang'ana a computer, ase computer ntobwate abana bonsi bare grade 30, babeire abange, abwo bagokora computer packages, naende ntoigwane nabwo ng'a ekero bakorire, nabatebie round eria ng'a ekero twakorire computer packages, abana bonsi baito naende oyogwancha go specialize bono gochia motwe ake ngosuka torake twa to gosoma tore egento tore ng'a system management. Video editing na graphic design lakini echi ekero omwanafunsi bakorire packages oyo ogwancha go specialize on that nabo tokomosomia nabo tokomo tokomwanchera agenderere na ekosi eyio eyio tokorwa ediploma na ecertificate at the same time. Igo so far goika iga nabo torogenda totware abanafunsi abange bono bachakire korigereria emia naende rende chiapplication tobwate ne chinyinge abange igo barare. Torabe mbarabe gwe connect egere basoe in our online classes. Okay. Yes. Mbuya mono omwalimu. Kero kende ah, esukuru eye nigo ekoira abana bekwenda eyemo gose na abagusii boka bagosoma gose moche nere diverse? Esukuru yaito tonaige totete togendete konyora abana bonsi from all over the world. Ekiagera abande mogendete goaka chisimi korwa ng'umbu, abande korwa America, toba connect online basome. Abanyagitari abange bare ng'umbu, abarore. Course eye igo baratebie ng'a twagokire ng'a mwachakire go mwaretire ecollege ya herbal medicine in Kenya. Igo igo tore diversified we, we, we have students all over bono iga tobwate abamasai already tobwate abagere babere eh, so it's like we are getting students from all walks of yeah, life. Nigo mochiete chinsemo ao ao kia ense engima. Baka ense engima ekiagera chinyinge chia chisimi chinyinge chiatochandire na online classes from all over. Igo ekero tokonyora chisimi korwa ng'umbu, korwa America, korwa recently ntwanyora esimi korwa Tanzania, mpaka tokamochia goteba ng'a to totare oo to sensitize abanto physically. But these are Kenyans, abanto batwakire esimi korwa Tanzania, these are Kenyans bare iga aria bagototebi ng'a twagokire korora ecollege we are coming back tosome. So it's like we are getting students from all over. So it's not a ntotae goteba ng'a ekiagera this is an interna our intention niga tonye make an international college Togwikane chinse chinde buna chi'Abaindia that are offering herbal medicine buya sana. Ng'aki omworokigwa agokora apply through online classes ekero gwatebire na abange mokonyora korwa outside Kenya eprocess ya online registration naki ekoba? Eka omwanafunzi onye obwate chiqualification chiaye abare within baria bagocha physically. Gwatebera ne chiqualification Yes. nchire chiechi omwana agotwara amanye gochaka koregister. Omwana onde bwensi obwate D plus nabo akoregister akore certificate Okay. in herbal medicine, A C and above nabo akoregister akore a diploma. Intobwate Abanafunsi bare pit abaga aba abanene ake, nesababu tobatwarerete neri ng'a abanafunsi aba ase eng'encho ekorechi eye ritang'ani gotoka igaa Kenya na na Kisii, Na Kisii. abanafunsi aba mbare baria tete omonto omotegereria ntegerere buya egento eke. Motebi kabisa. Abanafunsi mbare gose aba ntobwate aba bare middle age, babwate bamenyete amariogo amange gose barwarire amariogo konya bakorwaria amarwaire amange, Aria koigwa nakwana ayande ebibireria, abande enda y'omwana ng'enda nkoroma ere, amarwaire aya make make abanto bakorwaria ekienyeji, ebibundugusi ebi. Okay. Bono, abanto aba ekero bagocha abange babo mbachete sukuru, Okay. lakini mbabwate obomanyi obonge. Aba ekero twabaadmit abange bacha eclass, igo twabaadmit baria ng'a mbabwate abange ba mbabwate abande mbare bata abande mbare bata batachete esukuru amatuko aetire, bande bakanyora banyomirwe, bande bachi igo nonye monye omonto nontegererete noigwete amang'ana aye ngokwana. Eeh bono. Aba ekero twabaadmit eclass, ase eng'encho batabwate any further qualification, igo twamua kobachakera egento ng'a preaching, tokobasomia tobae egento ng'a participation certificate on the same, Tokonyora bono babwatire omorero, tomenye kobasukia ake toba using our participation certificate, naende torore twarore ng'a naki baachibirie ang'e na, then tomenye kobasukia tobae certificate. Bago qualify from a certificate then we are creating room for them ba proceed oyogwancha Okay. kogenderera, Agenderere. bagosoma up to diploma, and then our intention neri ng'a after diploma abanafunzi baito bagende bakore edegree. Edegree. We may nabo tobagatware bakore edegree in Kenya gose toba tobakore egento ng'a collaboration ekiagera we are in touch with other universities outside universities. Kenya gose outside tiga ntabe Africa ekiagera we are focusing particularly on India, America and China ase tobwate universities that are offering herbal medicine. Ekero omwanafunzi bakorire ediploma here in Kenya, we can nabo tora we will do what we call collaboration so that either tomotome gose we can Okay. invite lecturers from those countries to come egere ba- batware degree classes. Okay. Yes. That's wonderful mwalimu. Alafu na registration kero omonto atete kwe register online. Uh, nogosoa ase website yaito uh, atotomere registration chiaye and other requirements chiri to chire ase eh, to, to display it ase in our form um, nabo arameki direct application gose asoe website. Okay. Ewebsite ya college nero tenesasabocollege dot co dot ce then amake the application buna atagete. Okay. Nabo akomake ecall, tobwate enamba ya college that we have displayed and we have given it igere 02 02 igere eng'ororo sana 02 02 02 3007 Ekero atwakire that is our college number nabo agotonyora erinde tomoe more information. Okay. Ogwancha nabo agotumia enamba ya director gose ya ya principal Okay. then ekero atwekereire nabo tokorwa edirection. Yes. Mbuya mono sana omwalimu ase ogokebeka boronge igoro ya online registration ekero ekero orare gose ore isiko y'ense ya Kenya kwaigure nkonyora bare chisimi nonya nkorwa isiko y'ense America, South Africa, chinse echi chionsi ase eng'encho nabwo ecollege eyemo yoka egotoka ase omochie obosongo ekorwa obokoreri obwo gose korwa obosemi amo na korwa chisemi gochia ase aborokigwa. Ninganie toraende ase omotimoko omoke ase studio omwalimu ekero tokoirana notoe gose o outline chicourses chiria moko offer ebirengo gotira gotira naende naki omoibori aranyare ko gose chibesa irenga per colle per ekero kwarure ebirengo ebio chi chicourses mokorwa. Ase esukuru. Mbuya mono mwanche omorigereria, na egenderera gotoma okoboria kwao goetera ase enamba y'esimi eyio ere ase TV yao. Comment yao nyebeke iga aria YouTube Ndizi TV News gose Facebook Ndizi TV News. Tosuka nkoirana tore ase egeka eke kere bosio. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakorwaria gotumeka amariogo y'emete, amarwaire buna asthma, arthritis gose okobimba kw'amaboko n'amagoro, fibroids, diabetes gose oborwaire bw'esukari, kansa chionsi, libido, obwo bore oborwaire bwe chinguru chi'abasacha, high blood pressure, gokeyia oborito bw'omobere, amarwaire ye risangwa, chi'allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia, na ayande amange. Chimashini chiaito igo chigokorigereria chioka, intwe togokoeresa buna orwarete, gwatotebia ng'a ee iga abwo nabo tindi korara, iga abwo nkoigwa onde bobe, iga abwo gento gete na gento gete ngokorekana kere. Ekero twanyorire twakorire, tokonyora omorwaire oyo atakeire gokorerwa massage, ntobwate ebitanda bia massage, ntobwate abanyagitari bagokora massage. Nabo okomoakera esimi omodarekta bw'enyagitari eyio, Doctor Joel Omayio, ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano na emo, kianda ibere, inya isano, inya isano, gose omorikere email gochia info at tenaciousherbal dot co dot ke. Boigo nabo okobatarera ase ensemo ya Kisii Jogoo ase barai kogenda Nyamira enyomba ya Oraiti. Tenacious Herbal Center, obobweni oregene. Omorigereria bwe televishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Inee! Aye nomwanasiasa okoria ekerogo? Bono tibwechanda, eduka ya Kisii Brands twachire ang'e naye. Enyorere ebinto biria oganetie ase ekampeini yago. Aiga ase eduka yaito ngoprint tore chi T-shirts, chihoodie, amaaburi, chikobi, chibanner, chireflector, chiposter, 3D signage, chilightbox, boigo ngokora tore vehicle branding gati y'ayande amange. Tibwechanda kogenda are, nao tore ang'e naye aiga ase omochie obosongo. Aya igo onsi pi nigo okoyanyora ase rigori ria mobuko. Totarere ase amaagacho a Uhuru Plaza, ekoroba ya kabere. Boigo nabo ogotoakera esimi ase enamba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisii Brands Creative Printing Solution. Soa ase omotandao ensemo ya YouTube orike erieta Ndizi TV News, abwo nokonyora chibicha chi'abararia baito b'emeroberio ao ao. Boigo tonyore ase Facebook buna Ndizi TV News. Aiga no Ndizi TV News, obwansu bw'omogusii. Eduka y'oboonchoreria ya Kisii Mart Mega nigo togokorareria amang'ana amaya igoro y'ebinto ao ao tokoonia. Ase ensemo ya electronics nigo tobwate chifridge, chidispenser, chiwashing machines, chiTV set, chigenerator, chimicrowave gati y'echinde. Ntobwate chidining tables, chisofa sets, chiTV stand, ebitanda, chicoffee tables, ebirogo bi'ogoikaransa gose office seats, ebinto bia borere ng'amo na emeito y'ebirengo ao ao, chiduvet, amarangeti, chineti chi'ogotanga chiumbu, ebinto bia jikoni, boigo ntobwate chithermos, chihotpots, chisani, ebikombe, chipressure cookers, Chindagera boigo ntobwate buna emechere, amasio 'amandasi, amaguta y'ogokaranga, boigo ntobwate ebekari yaito y'okoroseria emegati. Ebikoroto nigo tobwate bie chingencho ao ao buna ebi'esukuru, cashews, chirabas, chisport shoes. Ase abanchi b'ebinyugwa ntorabatiga magega Ase engencho ntobwate ensemo ya wines and spirits ase moregokie chianga boigo ntobwate chia latest design chiabana, abasubati amo nabasacha. Ensemo yokogokia abana ntobwate chitoys ao ao, chinyange nebinto binde. Ase baria mobwate chigari, timobaisa koyia amase, ase engencho nigo tobwate ribaga rigare ase mokwegeka chigari chiaino noborendi bw'ebirengo bia igoro. Nigo togotoka ase omochie o Kisii, epaara enene ya Kisii Kisumu, mbarabare namaagacho a Kwanza Building. Kisii Mart Mega, the only money saver in town. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono naende omwanche omorigereria oria ogendererete kobwatia omoroberio oyo iga ime ya Ndizi TV noro omoroberio bw'ensakia ekero tore na daktari ah, nomo nomwalimu omoprinciple korwa ase esukuru ya Tenacious Herbal College Festus Bagaka oyio ogendererete gotwerera igoro ng'a naki bakorwa obokoreri bwe chisemi ase esukuru eyio. Igo bono omwanche omorigereria onye kobwate riborio gochia ase omwalimu oyio ore omoprinciple Nabo ogotoma okoboria kwao goetera ase enamba y'esimi eyio ere ase eTV yao, boigo ecomment yao neareganirie goetera ase emitandao yaito ya Facebook buna Ndizi TV News naboigo YouTube Ndizi TV News. Mwalimu twairanire korwa ase omotimoko ekero bono onganetie ora outline courses chikoba offered ase esukuru ya Tenacious College. Buna nabatebia naende nanyare koba nkobatebia botambe chikosi tokoba, inchire chiria nabatebirie korwa chingaki chiaetire, eyere key gose ehouse tindatebe our college is herbal medicine nero ere our major course. Nere tokeyoba ase ebiwango bibere, gose tiga ntebe ebiwango nonya mbitato, tokeyoba at certificate level na at diploma level. Omonto obwate D plain as a qualification nabo agokora certificate in herbal medicine, na omonto obwate C minus and above nabo agokora egento tokora I mean diploma in herbal medicine. Tobwate short courses chire under herbal medicine eyende eyemo massage tobwate massage massage iga ere in various levels ekero nigo omwanafunsi aikire eclass asoire nabo tokorora ng'a ng'ai tokomobekera ang'ana equalification ya massage massage is open Ekero omwanafunsi aikire, asoire class, na ntogwansa komogechi ng'a ng'ai akobera, naende mbiwango ki tokomosomia igoro ya massage ekiagera massage iga ere chinsemo chinyinge, gokobara korwa one mpaka 85 types of massage ase okobara iga, emebere eye yaito nigo kera ensemo, kera ase ogokunuga, kera ase, iga ekero omwanafunsi aikire, nabo tokora ng'ai tokomoikeria, but it's a short course, ekoira 6 months. Omwanafunsi okora osoka ogenda go gokora practice gwe practice isiko. Okay. Ah, ntobwate ecourse ende nere short course tokoroka ng'a aquapuncture. Aquapuncture is a short course but at some point nere nkoyoba tore certificate na eh, certificate level. Aquapuncture eh, endatebe ng'a ne Riria ntegererete ne ntebe ng'a nogosaraga Oh. nogosaraga ntwa abanto buna bagasaragire but bono igo kore more organized ring'encho eria nkore omonto aka bagakorire ogosaraga kwange a bit traditional bono we use modern equipments igo gosaraga needles togotumia ogosindana gete iga alafu rende but in a, in a more medical way Okay. it's a short course That takes about also 6 months na ekero mwanafunzi akorire then kagwancha gosoka nabo akoenda gose bwanche bono nochaka gotrain gokora our major course eye ya herbal medicine. Entry level ya acupuncture eye nere rijuo Deep it's of plane, more deep more plane, medical. deep plane and above. Okay. Eh, mwanafunzi oria mwansi obwate deep plane nabo agosoa achake nabo tobwansi komotrain acupuncture. Chisho Enderera. Okay, chishort courses echi twanyorire massage amo na acupuncture Ah, chikoenda ang'e emetienyi etano na Yeah, omo. 6 months. Ah, twanyora massage nigo ere open, onde bwensi oria otagete gosoa massage nabo akoenda mwamanya komorora ase mokomobeka. Na acupuncture gwatebire goika omonto atware D, D plane and above. Ah, chibesa irenga for these short courses chikoira? For these 6 6 months. Months, mwanafunzi efees yetu iga ere nke 25,000. Yes. Igo okorire. Okorire. 6 months, 25,000. Not really okorire 25,000 per semester. It's two, two semesters, 25 per semester. Yes, igo that is 50. Okay. Yes. All right. Alafu rende naende course nereri eye mbali na herbal medicine. Twateba herbal medicine, herbal medicine nero natebera awakina nero yagerete tukareta college eye to Kisii County and to Kenya and this part of Africa. Herbal medicine nateba tokoyoba at two levels, certificate and diploma. Igo ntobwate ase omwanafunzi agoika oqualify twamoe certificate and karakorire kagwancha komenta ogosuka at another level and then ogokora certain units ekera we are following strictly the Kenyan academic calendar. A diploma takes 2 good years, certificate yatiki one year. Igo is only adding more more cream. Certificate you get at a certain level and then at okora certain number of hours, number of months to okay. Certificate yayo and then and after that uwanja komenta abakomenta another one year oqualify to my diploma. So diploma takes 2 years, certificate takes one year. Takes one year. Yes. A level, entry level ya certificate under herbal medicine. D plus. So for certificate, diploma C minus and above. C minus and above. Yes. A diploma. Yeah. Kero omonto akorire this 2 years arataka kugenderera gochie a diploma, I mean a degree, nkai agokorera naende nkorumore gabo gochi amasomo igoro gose ekero akorire diploma iga akoenda somewhere else? Eki naki nateba omwancho omotegereri ng'a ekero omwanafunzi akorire diploma, we have plans. We have already put plans in place. We are collaborating with other universities and our focus here from India so that mwanafunzi yote to proceed to degree level. Then we'll register online. We have made arrangements how to join online and then ojaka online classes with our affiliate university in India for purposes yo acquire degree in herbal medicine. Yes. Kero kende syllabus yaino mogokora mobwate body ya exam gose ni intano mogokora buna a institution? Ase eng'encho college so what we are offering mm the first time to be offered in Kenya. We have already come out with our own board. We have come out with our own examination body, but we are trying to connect it to the ministry. Kiagera, it's this the first time even the Kenyan education is experiencing this. So we are making arrangements even with the Kenya National Examination Council in the near future so that we are able now to get to be examined nationally. Yes. Okay. The issue of herbal medicine igo ya it's in the in the in the Kenyan constitution but it has not been teraba teraba passed ntebe bo teraetiwa Okay. but it is in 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 the chambers of our parliament Okay. eganyete eetiwe so naende nigo tokembete ng'a buna egenderera goetiwa we are making arrangements buna goetiwa iga we connect na Kenya National Examination Council and other relevant bodies so that we incorporate Okay. this knowledge of herbal medicine to the Kenyan curriculum. But as at now, because it has not been anchored, konye terio, so we have our own examining body, and even when we were being registered, I think our permit, our certificate of incorporation from our county government states very clear that we will be giving internal Okay. certificates and diplomas as we await for the process to take place. Yes. Ĩ naki nataka gokobori ng'a onye kere exam kiaino your body exam kere internal Yes. igo nkere recognized Yes. Naende nkere registered mokaegwa e go ahead. Yes, we Okay. were, now that we were given a word by the county, by the county government of Kisii, so we are authorized. You are safe. That we are safe. Yes, under the Ministry of Culture, Sports and, And, Social Services. So, social services. Asante mwalimu naraiga okorika gwetera ase namba y'esimi eyio ore ase TV yao akorokwa Monica Onyinkwa korwa chinsemo chia Sengera Bosoti. Ah, kwania omwalimu naende motebi mbuya ase okwerera igoro y'esukuru korende motebi naende atotebie ase egotoka naende amatuko arenge yaani ndi bakoigora korireri mpaka rireri. Asante Monica korwa ase engera. Nare gokorokwa James Ondieki agoteba nonde ime y'omoroberio kwania omwalimu iga bwa ase studio mbuya mono ase ogotomanya igoro ya Tenacious College. Asante. Akorokwa Linet Omambi korwa chinsemo chia Bobasi agoteba kwania omwalimu ase studio Ndizi TV mbuya mono ase emeroberio emiya yogotomanya buna inche tinamanyete igoro yesukuru eyio nigo manyete nyagitari korende mbuya mono ase okomanya. Asante eke nakio ekerenga giaito buna Ndizi TV kobwaterana ne chinsemo ao ao egere twakoretera amang'ana amaya. Isaiah Marube agoteba akorigereria korwa South Mugirango Nyakembene agoteba kwania mwalimu Bagaka motebie egasi agokora nengiya esukuru eyio ntonyemanyete let them keep it up. Asante. Abwo ngati ya baria bagotorikera goetera ase ensemo ye ye uju ye sms eyio ere ase TV yao. Na korwa ase ensemo y'omotandao ndoche eh, Finlay Momanyi akorika korwa chinsemo chia Nyamaiya Omolo Shop agoteba noare ime nomorugi oye Purity ah, naende agoteba bwakire buya igo noare ase omoroberio. Mbuya mono sana. Genderera naye gotoma ekerengererio kiao, ningesome ekero togendererete kona gokwana nomwalimu. Omwalimu bono ekero moko mogendererete ku offer services echi iga gochia ase aborokigwa, twateba ng'a herbal medicine ase ekerengo gie diploma gekogenda for two years, chibesa irenga nachirochio omoibori amanye ng'a ekero ekero omwana one atagete ediploma ya herbal medicine chibesa nching'ana iga, naende terms and conditions nchire chiachi, Ekero omoibori akobwatia korwa eschool fees. Omwancho ontegererete bono ntete gokebeka buya ng'a totagete ko make sure ng'a abaibori baito na abanafunsi baito banyore services echi iga ase ata rigori rire so much friendly ekiagera normally ekero omwanafunsi agojoin a diploma in these other institutions it it's a bit costly it is even over 300,000 Lakini intwe at Herbal, Tenansias Herbal College, twareng'ete iga toirane chibesa echi inse tora inse kabisa rigori ria nse pi, naende toyebeke buna eofa in the especially baria the very first ones baria abatang'ani bagocha, omanyete abanto onde bwensi ogotang'ana kogenda ase gete ngotwara are certain advantages ase akoraira, enga buna nonye na omwana omotangi akoire chiadvantage chionsi pi okoraba akona korwa korwa magega, Kwanyora nigo bakona go struggle. Eh, bono. Igo aba abatang'ani aba first students, those who are doing a diploma, a diploma we is is six terms, ekere year has three a omwaka obwate three semesters, per semester 25,000, twachusika korwa 30 gocha 25, Okay. so is owaka per ekero akire 25 times 6, nabo akona chibesa echi nirenga, ba for 2 years. Noyokora esatiweti is one year is 20,000 times 3 that is 60,000 okonyora omwana gose oyio okorire esatifiketi. Okay. So These are the short courses because they take 6 months, nachi twateba is just 20 20,000 times 2. Esababu That is neri ng'a 40. these short courses are a bit tricky na nichire complicated ikera they are too involving. So negera twabegete fees eyio ng'a it is 20 times 2 ekera it is 6 months, 3 3 after 3 months mwanafunzi agotake a break ya short break and then another 3 months okora short course. But for certificate is strictly one year, so it is 20 times 3, that is 60. Yes. Ah, twanyorire ng'a chikosi chikoba offered aria mono mono eywo ere the core gose the key is herbal medicine na short courses massage na o Aquapuncture. Na aquapuncture. Naende kosi ende teiyo ICT mobwati gose physiotherapy chikosi buna echio. Intobwate ngotobwate physiotherapy, that's we offer it as at certificate level. Ntobwate other courses nabatetie around eri ntobwate food and nutrition. Yes, chia outline chionsi. Yes, ekera ekera to tokwana about herbal medicine, tokonyara goepuka amang'ana food and nutrition ekera best treatment nekero oragirete buya. Eye nekero oragirete buya, that's true. Physiotherapy is part of a course tokoba ekera ende gosomtera abana gose buna bako buna bako bakong'urana na gokora ebinto binde na koandwa ebimo bia omobere. So ntobwate ekosi eye nkoyoba tore, we give, we offer and we have experts on the same. Ntobwate abana bare specialized on physiotherapy. Ntobwate Madam Janice Nyangarora. Madam Janice Nyangarora is our expert ase amang'ana physiotherapy. Ntobwate Mr. Duncan Motondi, Mosomali, omonyagitari oyo naende aba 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 Ngaracha abarigereria gokwanera. baito abange banchete nere ore our departmental head ase herbal medicine. Ntobwate Seth, tobwate Mr. Seth. Seth is in charge of food and nutrition. Igo abana buna abange tobwate ande ntobwate Mr. Obed. Mr. Obed is our IT expert. So he's our computer departmental head. Na nere ogosomia ebinto biabo biabo video editing, system management bakobwatana na Abigail. Yes. Igo ase ensemo ya aborokia nigo more compact, nigo more packaged. Aba abarimu Well bare packaged. tayari ko ko nara igo bori ng'a nintagete emeremo yogosomia aborokigwa nimbwate obomanyi igoro yobotumeki bwa emete yonsi yekegusii. Ninyore ribaga akorokwa Jacinta Kerubo. Jacinta Kerubo naye totagete ochiche baka ecollege. Ekero gwachire gwatoreteire chiapplication chiao na your documents twarigereirie ng'a naki chire, korwa abwo nabo tokoga nabo togokwana ekiagera you qualify, we ntobwati problem ribaga buna rigotoka naye totagete osomie aba abana bonsi ekiagera abanto babwate obomanyi obonge buna aye igoro ya emete nabo totagete na totakoa emeremo ntogotagete ase obosemia bonde ekiagera totagete obosemia from different people egere tomeke ecollege eye egeini naende eserve a purpose toyetakerete eyio ere our mission twatete ng'a torete torete sanity, torete obuya Obuya, ase eside ase ministry ya herbal treatment in Kenya na isiko. Igo togotagete otokonye go uplift our mission and mission our motto, mission and objective ya college. Igo na intwo ntokoganyete kebwango. Yes. Ah, orikire naende agoteba ng'a timbwati masakara korende nigo onde omwalimu egiata ase amang'ana ya miti shamba. Nabo agoteba iga iga are egiata. Jacinta, nabo namosoroire ng'a onye kondigereretie inchuo mpaka ecollege yaito eyio ntagete koiraneria riswali erio oyominto abori ng'a ng'ai egotoka naende ng'aki to chinsa irenga tokoigora. Jacinta na baria bande mwateba igo togotoka Twins Towers. Twins Towers iga ere omochie obosongo opposite Uhuru Plaza ekero otenene iga Uhuru Plaza igo okorigereria on your right I mean on your left nabo okonyora amagacho amatambe arikire ng'a Twins Towers. Twins Towers ekero gwaikire ogosoa second floor nabo ogotonyora konyora our logo and our everything second floor engima pi. We open all days from Monday to Thursday, I mean to Friday saa kumi. Naende ekero ere necessary nkoigora tore on Sundays ekero abana bonsi baito abange ba Herbal Medicine mbabwate classes on Sunday gochaka saa nane. So igo we are open chingaki chinsa chionsi pi aye inchuo oria obore ng'a ng'ai togotoka inchuo mpaka Twin Towers noo okonyora noo okonyora tore rituko ndiri otanyore our college etari open so that tokoe assistance Mobokoreri. eh, ase obokoreri obwaraga. Asante igo Yes. bagotoka Twin Towers ase rirongo tokoroka rirongo Rirongo, ria kabere rirongo ria kabere. gose second floor mwancho omorigereria. Yes. Bono aye buna omoprincipo nimaete naro ogwetera keboteneneri administration ase einstitution yago. Nararia aya amakong'u aria ogwetera buna omwalimu gotenenera institution tari gento rahisi. Amang'ana naro amakong'u, nonye namang'ana y'ogoakana, nonye na abalimu bago, ekero kende bare emincha, iga amang'ana naro amange, ogwetera buna omoprinciple. Ntete gokwana ng'a challenges nchiri kobora, ande onsi ase tomenyete challenges nchiri kobora, tiga rende togochiremereria ekiagera we have to move on. But challenge, challenge enene ndatebe bono iga that we are handling, it's about admission, it's about Gokonvinsia abanto kobatebia ba understand ng'a herbal medicine tari oborogi, tari oboganga, tari kende but it's just a field yabeire ne ebahati gosoa Kenya. Okay. Abanto baito abange ntwateba ng'a ngosoka bare isiko batumia a lot of money basoka ng'a nindio bakogenda gochia korwariwa, Yeah. gaikire oo oegwe omote oyo totagete goturenia abanto baito iga buna bakonyonyora abwene, osaria part over 2 million oika inde oegwe omote ehub eyio enge eye totagete goturenia abanto baito banyore Kenya oirane gocha oteba na egete India naintwe twagoka ng'a oikire India obwenire, oikire China, oikire America obwenire. Igo totagete abanto baito ba understand ng'a echallenge enene ndoche neria abanto bare korengereria ng'a herbal medicine omonto abanto ekero twachakire gosomia oborogi, twachakire gosomia oboganga. That is the main challenge we are experiencing lakini mm. I'm happy ng'a abanto baito ba understand ekiagera abanto abange especially abachire twa Herbal Center now Athanasius Herbal Center ntaete koirana ni daktari our director Dr. Omayo Omayo mbuya Joel. mono ase okorwa services chiagera abanto baito banyorire ba understandire ng'a goika tonyore abanyagitari abange bamobwekaine Ekiagera emete eye nere agotumia, naende kera ki kiasoete omotwe oye imakara ng'a ase engencho aborere bamobucheire babeire abange, tiga achake ecollege eye, egere tonyore more herbal doctors baassist gokonya abanto baito. Igo nintagete komwenerania ng'a mbuya mono ekiagera otemire ase engencho ya treatment yakorwa engiya, abanto bono baisanekire ko understand ng'a ki ecollege eye tari oborogi togosomia, tari oboganga togosomia, but we are producing doctors. Herbal doctors. Eserekari njateba recently ng'a netagete in every hospital etware a herbal doctor Yeah. barabare. Ekero Nyasaye agocha gwancha richiko eri riete, ntoramanya ng'a ntonyore abanyagitari aba ekiagera ntoraba mbono twabachakire. Igo ase kore chinyagitari chire Kenya eye, chionsi pi, Ekero giocha konyore omonyagitari bwa herbal nere ore kando ogo assist these other doctors ekiagera abanya abanyagitari bonsi bagokonyana ebirengererio ko bakorwaria ntomanyeti ng'a ntoikere igo tu neke amasabo ane gose ogotebia aba I mean advice yane gochia ase aba oyondigeretie nere ng'a tema ango echallenge eye bono yemanye ng'a teiyo egento togende go produce na abanyagitari bagocha go assist aba bande Okay. tokonye abanto baito ase eng'encho amarwaire abuchire naende ntobwate amariogo are ready made nature. Okay. Igo tari bonsi barache koya understand nonya na abande basomire gocha ko understand more about this nature iga ekocha koba egasi igo abambe bakonye egere naende naende na egasi it's about employment egere tokonye abanto baito. Iga eki naroteba ng'a that is the key challenge. Challenges chinde neri ng'a in bono togwansa you see we are Yes. still looking Bono for more mogoestablish. bono togoestablish a key challenge mbwate is now I'm in the process yo complete registering this college na koye join with other examination bodies. bodies. We have a lot of Over examining recognized. bodies. One of them is our Kenya National Examination Council. Council. We have other examining bodies from other countries Java, Yeah. like Java, PMA, Kuru, India. It is we connect so that we can do More part and internal parcel. and external and internal exams. Abantu bonse bakora amatemu kuru isiko from these countries that have gone far, that have established in terms of herbal medicine. Nabo bakora amatemu aye na into so that naintwe toke we have connected with the Kenya National Examination Council and the Kenya Institute of Curriculum Studies so that tonyore curriculum ya herbal medicine ere well designed again from our curriculum body, from our body that is entitled to produce the Kenyan The Kenyan. curriculum. So those are the challenges I'm facing, lakini rende in. Course we are in the process, I'm in the process, we have gone far. I'm hoping it's in the new, in the, in the, in the, The in the, near fu- in the future. next, in the near future, yes. These challenges will be over. Nkoera chire. Eh, nkoera chire. Ande challenges nachi chikomeki institution yatenena mwatumeka chirochio gwetenenia na kwegendereria. Ah, kero kende naende Eyemo, naende sana twanya omoraria eyemo echallenge ende nero bono eri very key like eywo buna bono nanyorire omwa Yeah. tete link ne ne riswali ria Jacinta igo mbwate abarimu abange who are making applications abange lakini masakara mbabwati Yeah, ah, Igo that's babwate another. obomanyi obonge about you know abanto abange bagete komanya igoro yobo yobo yobosemia bwa emete na amang'ana aya necha igo bachiete abande baine health Korwa ase their grandfathers. bachiete gosoa class igo mbwate so many applicants babwate a lot of knowledge lakini mbabwate masakara na Kenya eye oroche Masakara. totwara amasakara nari ko kosomi ko- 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 koe- gotebia abanto aba bandigereretie abara manchwe aba babatorigeretie Eh, bono ng'a omorigereria. aba mwensi pi mobwate mobwate obomanyi obonge motabwati amasakara nino ntagete mochiche egere mpassist ake monyore amasakara mosoe in the market ekere bono noo torochi Okay. mbari neye nonya na isiko bono ntobwate ntoche toconnecti abanto abange bamake applications gochia ata even other countries togosoka mwancho oyo ondigereti tiga amanye ng'a takonyara gosoka atabwate agasakara nonya na agake Nabo onye igo. takonyara gocha akore ecertificate gose ediploma tiga achiche mochiche nabatebi bande onye bandigereti nabarangeiri iga iga. Mbakorigerereti. Incho so that tobae nonya participation certificates so that banyore ase bagotenena ebe buna stepping stone bachake go pursue this um, their studies and their Okay. careers around this line of herbal medicine. Abange 90 percent well informed babwate Okay. obomanyi obonge without papers. Eh, bono naki ekero togenda togotangasa ng'aki Eh, intwe tiga bono bache. toramasakara. Gwateba nko- nkoegwa bare noe pa- certificate of Yes, participation participation. bamanye kogenderera ng'ora ng'ora Yes. basoe bono kamili ase edepartment eyo ya habo Good. egere bakonye ekero abange aro mbabwate obomanyi na inche nimbwate boke igo nimete emete gete orarigie Eh. oye nonye na omwana abwene egekuba Bas. korwa ase ma- ma- magokoro Igo. okarenge magokoro Yeah. Ah, naende ekero kende eh, eh, kora korani institution omwalimu netagete nonye na ebitoki, na ebitoki ebi ngoika bire biakwama chinsa chinde, onye tobwati nonye partners, onye tobwati nonye na ababwatani mokobwaterana egere mokinie institution eye. Ng'aki orakwanere ase ensemo eyio? Ntogendererete abwo twasukire hatua ndere goteba ng'a Nyasaye ngotokonya are um, we are liaising with other um, stakeholders we are even looking for people who will sponsor our students abande already nonya nabaro even our current students some were given some uh, uh, scholarships of 5 percent in that area from, from the total amount baneri wakana igo all our students especially those ones baendete gokora herbal medicine already mba were given some bit of scholarship in Keigo and we are in the process of getting more partners Okay. so that our students also at some point nabo bakonyora abanto bakonyora 100% scholarship egere so that we are in line with other institutions ekiagera other institutions banafunzi ndire bakonyora full grants Okay. na abande banyora you know um, midway or halfway grants um, from other institutions so we are in the process Okay. of doing Yokobwatana. that but iteri gotostop Okay. gotagenderera igo ntogendererete and we are hoping that in the near future we shall be all round yes Ah, nare iga atarigeti rieta korende agoteba mborerie omwalimu inche na omwana ntigere ntakana ntabwati onde naende ninde interested gosoa ase esukuru eywo korende na mprosicha ki nda mbokonyi ki ndanyore ase eng'encho tingonyara goakana chibesa. Nataka ntebie erieta nase akorwa lakini onye ontegererete buna nakwanire igo ntagete achiche mpaka ecollege anytime ekero aikire then ninkwane nere ninkwane nere moconnect na my director torore ng'a naki torakonyane ekero atoerese gochima ng'a Yeah. naki ere ng'aki are nari tomanye ng'a ng'ai torakonyana ng'ana ekiagera ntotagete to create efund naintwe yogokonya abanto abange buna abwo egere togenderere. Ase eng'encho nonye mbari bare chiuniversity gose bari bare chi chi high school Yes. mbabwate chibursary bakonyora mbabwate help Yes. bakonyora Yeah. na nabaiga nabo kero kende morabike emeroberio banyora obokonyi gete From, yes. Eh, egere bwabakonye. Joyce Onsoti agoteba Ndizi TV kiboko yao asubuhi njema Sarah Jarangi Ontita amo nomogeni mimi ni Joyce Onsoti kutoka Magena Bochi Borabu nigo ngenderete kwimanyia asante sana Joyce Onsoti korwa Bochi Borabu Bochi Borabu mbuya mono naro iga nere ogopongesa egepindi agoteba inche nigo nkorokwa Onchong'a Negokirie kegima komanya igoro amange igoro y'esukuru ya Tenacious goetera ase omwalimu. Asante nare gegokorokwa Linet Oyunge nere akorwire korwa chinsemo chia Botabori ere Botabori South Mugirango agoteba negokirie nimanyire amange nintare gocha iga abwo ase mwatotebirie Twins Towers mbuya mono sana. Aba iga mbari bakorika goetera ase enchera y'esimi Eyio ere ase etibi yao, na baria mogotorikera goetera ase enchera y'emitandao, nigo togendererete goaka ng'a mbuya mono, iga ase eng'encho mototegererete na korigereria aria omwalimu agendererete kobakwanera igoro y'esukuru ya Tenacious College egotoka iga ase omochie obosongo. Mwalimu, nabo kero kende oratotebie chinchera chi omonto arabanyore bono chinchera chionsi Ase mogotoka, naro orare oratake kobanyora through online, naro ore ang'e oraganie gocha, nare naro otagete goaka nonya na esimi. Bono toe chinchera chiria toranyore Tenacious College. Intete kwerorera ng'a ntwateba ntobwate ne website yaito ne email, oyo orare nabo agotonyora through email, Tenacious Apple College dot co dot ce. Enamba yaito y'esimi ya ofisi twayeteba igere 020202 3007 enamba ye director Okay. ekiagera ebinto mbire omwanafunzi araganie komanya more enamba ye director igere 0726 92 45 45 Enamba ye principal oyio ore bosio bwaino igere 0792 170 736 Ah, goetania abwo um, ah, nabo bagotonya through various medias nintagete bamanye ng'a eh, they connect all staff members ba DCTV watakuwa wametupata vizuri sana and, eh, wataelekezwa vizuri mahali penye tuko igo Eki nakio chinchera ndoche baratonyore, erinde bageti amaereso ayio baraganie gochia Tenesia Sabo College. Yes. Ah, namang'ana yogoakana efisi mogosumbuana, enchera nero mokogamba gose motagete efisi yonsi pa. Buna natebire korwa amatuko onsi, igo tore very friendly. Our objective ntotagete koregereria besa sana mono ekero ntomanyete ng'a omwanafunzi agokora nabo agosoma akore naende kitambo agraduate nabo okonyora ng'a otoire chibesa chinke echi twabekire. Iga ase efisi igo tore so friendly we understanding omoibori gachire nabo tokoeresana toigwane ntotageti ng'a akane chibesa chionsi nabo abwo nabo twachire chinka abwate naende our objective ekerengererio giaito nkeri ng'a Omwanafunsi anyore Anyore amaegerio. amaegerio aria aganeiri buna omonyagitari. Mwanche omorigereria amabu tona gochandeka. Omwalimu okebekire bweka bene nabo mokoenda moikaranse buna abanto abanene egere omwana ogo akonyeke. Inyi nsukuru ki naende oranyore egotegerera engencho ekabira eyio goetania Tenacious College baito omwanche omorigereria eye iga togokwanera iga korwa ase estudio yaito. Mwalimu gwakwanire igoro ya graduation. Kero kende Mwagraduatire gose mbono more on the process naende ndi tora expectie abanafunzi ba graduate onye mbara graduate. Our first graduation nigo toyekagerete koba December, ekiagera our students are coming back for their last semester, bono iga bare in a long term break, bakoresume tenth of next month. So after 4 months we expect Tenesa's Herbal College to have their first graduates. Grand graduation. Grand graduation that will take place probably immediately after our election. That will be, I hope, we hope, eh, tokagete ng'a nero the very first graduation that will take place in Kisii County immediately buna twakore chikura iga, tosabete ng'a Chie- Chiere nomorembe. Yes. Egere mokore omorobiri oino buya. Yeah, so we are sure by this November, December hapo, tutakuwa na that first graduation or our first graduates. Tokobaganeria amaya buna Ndizi TV naende tokobatebia congratulations esukuru ya Tenacious egenderere gokina naende nkagerete graduation eyio goika kebe on air gose kebe aired iga iga eyemo ase eyemo korwa Ndizi TV. Buya sana ekiagera it will be aired live so that. Everybody Amanye. kera omonto ase are insinyende yonsi y'ense arigererie egere nari ara- egere nere atware oko- okogania naende nari baranya bararore ng'a mbarabwo aba bagraduatiri egere nabarobwo egere ba Basoe nabarabwo. basoe into field oyotagete omonyagitari Chingaki echi intwe twamobekire ng'a achiche bwango, erwanere ekero nabake bare. Ee. Ekero tore ang'e gochia gokorera enkwana yaito omwalimu, ekero kende gender, gender balance, ekero okorigereria male and female abarokigwa baria obwate ase esukuru, mbarai bagomochia koba abange ba baganetie obosemi obo kegima. Omanyete gender igo twaika ase tokanyora ng'a gender yabera an issue. Ehe, yes. Igo tote tore within gender rules and regulations. Onde togotebia ng'a esukuru yaito igo tobalansire tobwate equal, equal number of ladies and ya abasacha na abakungu. Ah, ekera in my staff tobwate abasubati bane na abasacha batano. Okay. Oyore oyore oyogerete bakaba batano ne principal oyio moroche bosio bwenu. Otherwise otobwate four ladies and four And four gentlemen. four gentlemen. And I like it. And, and you, you know, I, I like it's it's it enge competition entagatifu engiya sana. Engiya. I like it. In fact, in that kind of scenario, our work is very efficient. Very efficient. Alafu rende egento naende oratwenekerie abaorokia aba bakorokereria abana, igo onyorete bare graduates korwa ase amang'ana yo ya y'obonyagitari obo bonde gose abasomete amang'ana aya a herbal medicine baga qualify bakamanya gocha gosomia enyagitari esukuru yaito. These are igo mbwate abanto bare qualified namang'ana a herbal medicine. Ekiagera aba nabanto basomete. Ntari goteba ng'a previously we have been having ndatebe foreign ndatebe abanto korwa ng'umbu korwa chinse chia ng'umbu bachire who were trained and conducted a lot of trainings in Kenya naende bakamanya kobaa certificates. Okay. So these are some of the lecturers that I'm having who have been trained and have and have certificates from international Schools. bodies. Yes. Ntobwate ntatoke buya ng'a a lot of NGOs konya nchire chia chia that have been operating in the country that have been dealing with herbs and drugs so nachire chekero chiegete kanyora ng'a many Kenyans are not exposed to herbs ekagera bagachaka koba very advanced seminars that ended up to these people getting certificates and these are some of the graduates whom we you have tapped who are now handling our students. Yes. Kero kende buna estaff nkonyora bare some seminars, trainings, egere konya komenta ebirengo bia bie chisemi kero kero obwate ribaga buna eprinciple nkorabaire ore outside Kisii barachie konyora amaigerio na some trainings. Chinyinge, ebi nabio ebinto twaye torendete kobanga, omanyete egento gekorokwa ng'a seminars are very ne ne they enrich Yeah. the experience of any person in any institution. Iga abana baito ntogendete kobera chiseminar chinyinge and ngoikera ere ase twagenda particularly inche na director we go out we get more information Okay. tokoirana naende twababeka in our Okay. internal seminars like I'm talking of 2 days ago our director was in Eldoret attending the national Okay. national seminar yaretete together various directors of directors of various counties, county governments, and the senior and senior senior herbal doctors bari batenente various herbal institutions just 2 days ago seminar yarete mwisonde in Eldoret. So we are hoping that we are getting more information from our director again and from the county officials by Ministry of Culture and Social sports. Services on what has come out, new things that are coming out in this field of herbal medicine. Igo, we are even planning to sponsor to send our some of our staffs outside this country, God willing, so that they get more information. And we are focusing on those areas, those countries that are specific, that are known in the side of herbal medicine, specifically. America, China, and India. These are specific countries where we have specialized herbal doctors, and that's where we are targeting. God willing, ngotumatura abantu baitu so that they get more information because into a quant from the beginning, this is the only college. In fact, not only in Kenya but in the eastern part of Africa, Africa. that is now offering herbal medicine. But mubwate mondigerete mweze ko Google all over. There's no any other Herbal Herbal College, College. apart from Tenesius Herbal Herbal College. College naende egotoka iga Kisii, Again, igo ntore ntore na egesio naende konyora eye ecollege buna eyio. Bono kero kende gokorera kegima kwabere gokwana eministry ya ya culture are you working closely ngokora more egasi amo ase oboamo naende ngoko nkonyora more obokonyi bonde korwa ase eministry eyio? We can't, like we are planning to organize, eh, okay, we were not to start this college without their permission, without their consent, without their, you know, certificate of incorporation. Igo- the- the- igo gotoroki ng'a we can't do, we are working very closely Closely. na barabwo. Buna togendete kobanga amang'ana a graduation na ebinto binde, tokonyara, we, they have to, co- no, no, they have to come right on board. So that Bare to assist stakeholder in the, one the way or key the other. stakeholders in this. Egera in our mission, ntotebete gabrioka ng'a, you know, this is the only area that is being used as a hub, as a hub of research center. In fact, not only in Kisii County, in the entire country yetu ya Kenya, this is our, this is the country's key Yeah. research hub or research center. Igo we have to work closely na ministry ya culture ikera this is where we lie. It's like other, institu- other colleges. Toko expect these other training colleges, ya KIT for example, Ergon View for example, Okay. to work outside the Ministry of Education. Yeah. If they do that, automatically they will be locked out. So we have to work closely with the, the Ministry of Culture. And you know, this is only college under this ministry. That ministry. Yes. So we are very much closely with them working in Navarabo. Naende ng'encho teyo kende nke tokobanga like we are planning our graduation we we expect guidelines Mm, from them. from from them. Yes. Buya kegima mwanchi omorigereria aiga bono ndoche ng'a twaikire ang'e gokora ekero ntete nkoe ribaga principal okwane eng'ana yao ya omoerio igoro ya esukuru ya Tenacious College nabo okorayiaka amaguta kabisa esukuru yao egere tokorere. Tintageti komenta amang'ana amange, inche natebirie abandigerereti ng'a um, abana baito abange abare isiko babwate certificates ire abande bakorete form four bataramanya ng'a inki bwanyeire gokora, intwe twaopeneria opportunity. Bachiche basome, naende ekero basomire benyorere ase bakoba ekiagera omwana gakorire esukuru naende gakorire anyore certificate natagete anyore ase agosoa akonye arwe services chiaye nere anyore ebinto bimokonye. Anyore chibesa chimokonye ekiagera obwo nabwo obogima totagete ko gosika gochia motwe. Iga abana baito bonsi bare mondigerereti, baria abande mbare batagete gosoa medical colleges mba meet the qualification, ntagete kobatebia ng'a it is the same way. Aande obuya mbori ng'a oyoraike go take advantage, nabo akonyora obeire more better than nonya oyo okobwati the normal procedure agende 2 years agende 3 years kina amache okore degree 4 5 years nabo agotumia ati shortcut naende abe omonto maana in a short while. Igo nabo narotebia abana abaibori baito bonsi pi ore mondigereti na abana bonsi baito bare more isiko ng'a inchuo come monyore more information totarere ecollege yaito tobabosemia egere tobae direction rika riokobera isiko. You know abana abange ekero baragete information nokonyora bachakire konywa amarwa bachakire gochinyasore naki nare kobasaba ng'a baria baroo inchuo naende efisi yaito buna ere enke naende ntoigwanane ng'aki oragiakane ntogo ntokobaseria nabo okonyora ng'a gwatekire that advantage onyore this knowledge egokonye naende ekonye ecommunity. Ekende namente nkeri ng'a baria bagocha ekero baikire there are other incentives. Okay. Na ekiomoiso kabisa nkeri ng'a nabaratotomera abanafunzi abange basi nabarabwo ntore ng'a ng'ai ng'ai nki togokora ekiagera nto ntora nto part nimanyete ng'a abaibori abange abaratotomera abanafunzi abwo igo toraikaranse amo naende ntore ng'a nki nki torachake Okay. erinde to tokonyane twensi amo mbari na okonyora amasomo omanyete incentives nchire ense eye. Nchire ororo. So you can get them from Yeah. and onsi. In naende nkeri nare gokora ngokora gokwania niga ninkwane naende na abanto baito natete Yeah. koimuria abanto mbare bandigerereti iga abande bare buna kongori moiso onde ng'a oinyore buya ekero gwaikire igo naintwe gwatoinyore na tokomanya ng'a naintwe Tenacious netoinyorete. Netoinyorete. Bono tingwa ndataka gokwana nintete koereria omong'ina one amaiga naroche ase akare aria esukuru keri na nagosomia akorwa ng'a Madam Mary Gladys Makoa. Omong'ina oyio namoire amaiga na abana bane abare abande mbare bare Kenya abande mbare bare isiko nimbwate my daughter otagete gosoa esukuru eye ore in America. Oisire gokora obonyagitari nantebirie oka ng'a daddy nare gwabeire omonyagitari ng'a motebia bono naye naye omonyagitari ng'umbu nainche tiga nainche nara nimbwate sionto buna amang'ana amange korwa ng'umbu. Igo nere namotomeire amaiga ande onsi ase are aria Delaware namoira amaiga Naki akorokwa. namotebirie ng'a buna ateba ng'a natete ojoinie eclass eke kia online nimoganyete na abande bonsi korwa chinsemo chiaito chia. Kisii County engima, Nyaribari Musabe engima, Twakwana na omo MCA o Gesu Ward, the sitting MCA Mister Benson Ntabo, agantebia ng'a nare willing, naende Nyasae okomoa egepindi kende eke kere motwe iga bwango iga buna abanyene buna akomoireka abanafunzi abange nabae chibasari chinyinge, Okay. egere ba join Tenesis Herbal College, basome. Abwate abanafunzi abange sana, Okay. lakini ekero omoroberi oye otantanire ake ase eng'encho ye chikura, lakini nantebirie oka ng'a Nakoa buna chikura abana. chikoera iga, Chibasari chiaye chinyinge nachidirect gocha egere abana bonsi abwo bachiche basome amang'ana a herbal medicine. Eki nakio naragotebia abanto baito bonsi ng'a mbanyorwa Okay. bachiche egere ba take this advantage. Thank you so much. Mbuya mono sana omoprincipo gose omwalimu omonene bw'esukuru ya Tenacious College ase okonyora chingaki na gocha gokwanera igoro y'esukuru yao ande twabaganeirie amaya buna Ndizi TV buna Sarah Nyarangi Ontita. Thank you. Mwanchwa omorigereria goikera abwo ndoche ng'a nao togoikera omoerio bw'omoroberi bwe rituko ria rero ngwaka ng'a mbuya mono ase baria mwarika chimessage chiaino goetera ase enamba y'esimi naboigo goetera ase enchera y'emitandao naende timorosa gokora igo ande morosa kobwatia emeroberio yonsi ya Ndizi TV ase eng'encho nemenge naende emiya. Oria atware kobwaterana komo oria onekia ng'a amariogi ne chibicha chiachire ase enchera y'oboikeranu Nigo akorokwa John Kibati, oyore producer y'omorobori oyo iga. Na inche nakoyaretera ekero twarenge n'omwalimu Festus Bagaka korwa ase esukuru ya Tenacious College, nigo ngoteba ng'a mbuya mono, nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, nakoganirie otware oborigereria bore obuya ime ya Ndizi TV nere obwansu bw'omogusii. Festus Nyagaka.